Padahai lam Islam, sunnah nyang geubangun lé Rasulullah adalah lam bidang sosial luar biasa. Sehingga konsep nyang dibangun lé Rasulullah keu para sahabat, "Al-hayah liyu'tu la liya'khuzu." Hidup ini untuk memberi, bukan untuk menerima. Artinya, teuh udeb nyang sukses di saat udeb geutanyoe mampu tabri keu gob. Seulama mantong payah teurimong ata gob bri, gohlom sukses. Tapi hana peureunah item seunang jeuet keu peumbri, leupah seunang meunyoe jeuet keu peuneurima. Watée ureuëng seunang jeuet keu peuneurima, hinoe lah teujadi konflik. Geujeuet taeu rata meulasah paké bak bagi-bagi breueh. Ya. Pakon? Pakon keu gob na ilong tan. Lheueh nyan na ureuëng kaya lom. Pakon keu ureuëng gasien bi, keu kamoe hana bi? Ya, keu ureuëng kaya. Watée peureulée lakée bak kamoe, watée bi ka hana kamoe, nyan pane pikeran kaya. Sehingga hak-hak ureuëng gasien beurhot sit keu ureuëng kaya. Padahai meunyoe na iéleumé Islam, gobnyan adalah ureuëng nyang cukup bahagia. Ka geupeuék tingkat lé Allah jeuet keu peumbri, han geutem treun keu peuneurima. Nyoe kan hawa treun u yup sit. Peue sabab gagal akhlak dalam bentuk sosial. Nyoe nyang menjadi masalah. Akhir jih, tanyoe tasadari uroe nyoe, taperingati tahun baru Islam di dalam saat-saat umat Islam ba le that kosong dari sunnah-sunnah Islam. Pertama, kosong dari iéleumé Islam. Yang kedua, kosong dari akhlak. Kosong dari perilaku sosial. Sehingga reuloh tatanan udeb mandum-mandum. Uroe nyoe takalon, kamoe ideh na peugét, uroe nyoe na aneuk muda peugét peugerakan BMU, Barisan Muda Umat. Peugét peugerakan. Peue tujuan? Meunyoe nyang deuh, bantu duafa, ureuëng nyang sangat-sangat prihatin. Teutapi nyang ubé buet kon membangun perilaku sosial ureuëng Aceh nyang ka gadôh. Ajak. Sehingga hana pakat ureuëng kaya-kaya that. 10 ribée, 5 ribée pih jeuet simeuseudeukah. Yang penting mau memberi, peduli. Meunyoe ka ramé-ramé, timbul saboh keukuatan. Tapi terasa sulit, walaupun berhasil, berkembang bacut-bacut, tetapi hana mudah merubah perilaku sosial. Pertama, Islam uroe nyoe hana tersampaikan keu umat untuk punya perilaku sosial nyang ka neubangun lé Rasulullah. Tapeuriksa ureuëng gasien nyan, tapeuriksa ladôm. Leungkap gasien geuh. Leungkap. Pertama, gasien harta. Nyang keudua, gasien akai. Paih brok akai geuh. Nyang keulhée, gasien iéleumé. Seumeuntara ureuëng nyang na han sép gét akai. Cukup le lah, peue tabantu gobnyan. Akai geuleupah meuteureu. Ya, ka hana tabantu, peue tabantu, leupah brok akai. Sehingga deuh rusak cara berpikir. Nyoe peugah keujadian saboh. Nyoe tabuet i lapangan. Na sidroe ureuëng nyan telepon timoh peugerakan lôn gerakkan untuk ureuëng nyoe, aneuk-aneuk muda nyoe beugeurak rot bidang sosial umat. Na kasus saboh, na ureuëng inong, na cucoe geuh manyak. Nyang geuh nyan mulai jameun udeb geuh hana rumoh lé lam becak geuh. Geujak-geujak saboh nyan keudroe. Teuma dudoe ka na cucoe. Mai na masalah. Lap phon tamap. Aneuk geuh nyan meukawen. Lheueh meukawen na aneuk. Rupa jih lakoe nyan meumasalah, iplueng lakoe tinggai ma ngon aneuk. Nyan aneuk geuh nyan. Udeb gasien, dudoe iplueng mama lom. Tinggai teuk cucoe. Udeb kiban ngon geurupoh manok, gét geurupoh manok rumoh geuh. Ubong pasang-pasang plastik, watée ujeuen payah limbot ngon plastik. Na aneuk dua boh ubeuet-ubeuet cucoe. Mada nyang pakah hana soe bantu, maka hana ureueng geunerek, pane na leupah brok akai geuh. Geujak beuet han geutem, seumayang han geutem, hana geuh. Cuma droe lôn peugah, bék meunan taseumiké. Takira aju geuh nyan bui, teutapi nyang manyak jih nyan manusia nyan. Takira aju bui peulara aneuk manusia, kan na beutôi ju. Bék takalon keudeh. Peue salah aneuk manyak jih, jih manusia? Bék gara-gara salah ureueng cit meuresiko keu aneuk manyak jih, jih hana reuncana lé he keunoe donya nyoe. Maka dudoe peugah keusimpulan geurak peugah. Keusimpulan jih peue taneuk peugah? Perilaku kepribadian dan perilaku sosial nyang geubangun lam Islam nyoe hana soe bangun lé uroe nyoe. Jameun lheueh neubangun lé Rasulullah, na tukang gantoe Rasulullah untuk bangun ata nyan, itu khalifah, para khulafaur rasyidin. Kemudian na pemimpin-pemimpin Islam, Amirul Mukminin, masa-masa maju dan kejayaan Islam. Nyoe nyang hana tho. Ureueng gasien harta, brok akhlak akan sulit geureumpok bantuan karena memang hana eu lé ureueng. Ureueng kaya kriet juga akan sulit membantu. Akhir jih rusak tatanan sosial nyang lam Islam kon meunan.